Ma tundsin juba pikka aega seda, et mul on oma suhtes liiga sageli perioode, kus ma kahtlen, kas see suhe on õige, kas selles on mõtet edasi olla. Ilmselgelt ei ole kõik ju halvasti, sest et muidu oleksin ma selle ammu lõpetanud või vähemasti oleks see otsus teha lihtne. Aga keeruliseks teebki asja see, et kui kogu komplektis on nii plusse kui miinuseid, siis mingitel hetkedel kaldun rohkem plusse vaatama ja tunnen ennast hästi, aga mingitel hetkedel tulevad need miinused nii tugevalt esile, et ma ei saa neist mööda vaadata. Ja ma tundsin juba iseenda ees häbi, et ma olen justkui kahepalgeline, et ühel hetkel tahan, teine hetk ei taha. Samal ajal tunnen ma süümekaid enda partneri ees, et ma olen niivõrd kahtlev selles suhtes. Ja otsustasin pöörduda Pirja poole, et saada natukene selgust enda alateadvusest. Selge on ju see, et meie alateadvus tegelikult kannab kõiki vastuseid selle kohta, et millised otsused oleksid meid toetavad ja milliseid otsuseid me kardame teha puhtalt hirmude tõttu. Aga tegelikult sellist olukorda nagu ma ei tea, mida teha, alateadvuses ei eksisteeri. Teooriaks hea, aga ega ma ise sinna alateadvusesse ligi ei pääsenud, kui aga Pirja aitas mul sinna sukelduda. Ja esmalt ta küsiski meie suhte eluea kohta ja kui tuli välja, et selles oli vahepeal keerulisi konarusi, siis tema esimene küsimus oligi, et mida tolleaegne mina tundis. Et ta otsustas selle suhtele taas võimaluse anda. Ja see, mida ma siis koos Pirja abiga oma alateadvusest suutsin leida, oli päris üllatav. Uskuge või mitte, see vastus ei olnud lihtsalt armastus. Ma ei võtnud oma partnerit tagasi armastusest, vaid selle taga oli muu põhjus. Ja selle taga oli minu hirm, paaniline hirm, et tema on kõik, mis on. Ja kui ei ole tedagi, siis ma olen kogu selles hirmsas maailmas üksinda. Aga ma vajan kedagi, kes tunneb mind, mõistab mind, mingilgi määral oskab toetada ja mingilgi määral annab mulle tunde, et ma olen tema jaoks vajalik. Ja samamoodi vaatasime ka seda poolt, et mis oli minu partneri ajend tulla suhtesse tagasi. Uskuge või mitte, ka see ei olnud armastus, vaid temal olid omalt poolt omad, ütleme siis, haavad, millele ta siis leidis leevendust just täpselt selle suhte dünaamikaga. Ja sealt me saime minna veel sügavamale edasi, vaadata, et millisest hetkest alates olen ma seda tunnet tundnud. Ja taaskord, ega ma üksi sellele poleks osanud vastata, aga Pirja juhtis mind alateadvuse kaudu siis leidma vastust, et millal ma esimest korda oma elu jooksul tundsin sellist tunnet, et ma olen kogu selles hirmsas maailmas üksinda, keegi mind ei mõista, ei aktsepteeri ja ma pole tahetud ning ma olen imelik. Ja me jõudsime tegelikult päris sügava juureni välja, kuni sinnamaani välja, et sellel hetkel, kui ma polnud veel sündinudki, aga ma olin ema üsas, siis mis tegelikult toimus minu vanematega, milline oli nende seisukoht selle osas, kas nad soovisid mind siia ilma või mitte. Ja milline oli minu, kui ütleme siis loote kogemus selle kohta, tunnetus selle kohta, et mis kohta ma tulen siia maailma täitma. Ja selle läbinägemine oli väga valgustav. Ja mind isegi ei huvita praegu, et kas see kõik oli minu välja mõeldud fantaasia, mida ma kogesin koos Pirjaga sellel sessioonil, või oli see tõesti päris, seda me ei saagi teada. Aga mis tegelikult loeb, on ju see, kuidas ma ennast täna tunnen. Ja ma tunnen, et minus käis ära väga oluline muutus. Ning peale seda sessiooni olen ma tundnud endast nagu väga tugevat sirget selgroogu. Ma ei otsi enam väljapoolt kedagi, kes annaks mulle kindlustunnet, et ma ei ole selles maailmas üksi, vaid ma tean, et minu endaga ongi kaasas minu enda enesekindlus. Ja ma valin enda ümber neid inimesi, kellega ma päriselt kokku sobin. See ei andnud mulle praegu küll veel otsest vastust
kohe selle kohta, mida ma enda suhtes võiksin otsustada. Aga midagi veel olulisemat muutus see, kuidas ma ise tajun ennast selles maailmas, kuidas ma ise ennast endana tegelikult tunnen. Ja ma otsustasin sellest hetkest alates, et ma ei varja enam enda tõde. Kui ma tunnen kahtluseid millegi osas, siis ma väljendan need ja ma ei teeskle üheski olukorras, et see mulle meeldib, kui see tegelikult ei meeldi. Ehk et nüüdsest edasi ma tean, et ma olen iseenda jaoks see kõige kindlam selgroog või kalju. Ja siit edasi ma lihtsalt seisan enda tõe eest ja kõige õigem tee saabki siit tulla. Aitäh sulle, Pirja!